Арвыкомы фӕндаджы байгоммӕ цы шофыртӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уыдонӕн Ӕрыдоны районы разамынд парти Иугонд Уӕрӕсейы бынӕттон хайады минӕвӕрттимӕ сарӕзтой тӕвдхӕринаг. Активисттӕ байуӕрстой 300 сихорӕй фылдӕр. Шофыртӕ ахӕм хуызы ӕххуысӕй фӕбузныг сты. Гуырдзыстоны цалынмӕ боныхъӕд нӕ фӕхуыздӕр уа, уӕдмӕ шофырты хъӕуы фӕндагыл лӕууын. Арӕныл ахизыны фадат сын нӕй. Мартъийы райдайӕны мах уынӕм фӕндаджы уӕлхъус куыд лӕууынц стыр машинӕты шофыртӕ. Нӕй сӕм хӕринаг, нӕй сӕм дон, сӕ цуры афтӕ рауайы ӕмӕ иухатт дукани дӕр нӕ вӕййы, кӕм балхӕной, уыдон уый. Мӕ Ӕрыдоны районы хицауад мӕ мӕнӕ парти Единая Россия мах баныхас кодтам ууыл мӕ сын баххуыс кӕнӕм. Тӕвдхӕринӕгтӕ кӕнӕм, мӕ сын сӕ ласӕм, цӕмӕй адӕм сӕхи ам куыд хӕдзары сты, афтӕ сӕхи ӕмбарой. Нӕ бон сын цы у, уый кӕнӕм. Мӕ цалынмӕ уавӕртӕ нӕ фӕхуыздӕр уой, мӕ цалынмӕ границӕ нӕ байгом уа, уӕдмӕты уыцы куыст цӕудзӕнис.